uyakwazi apho uhlala khona. Wazi nendlu ohlala kuyo nalapho ime khona indlu, wazi nabantu abahlala kuyo. Uyakwazi apho uhlala khona. Yiza sifunde apha. He knows where you stay. Jesus knows us individually and is touched with the feeling of our infirmities. He knows us all by name. He knows the very house in which we live, the name of each occupant. He has at time given directions to his servants to go to a certain street in a certain city, to such a house to find one of his sheep. Every soul is as fully known to Jesus as if he were the only one for whom the Savior died. The distress of everyone touches his heart. The cry for aid reaches his ear. He came to draw all men unto himself. He bids them follow me. And his spirit moves upon their hearts to draw them to come to him. Many refuse to be drawn. Jesus knows who they are. He also knows who gladly hear his call and are ready to come under his pastoral care. Revelation 3 verse 20. I stand at the door and knock, and if any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him, and he with me. Uyaqonqoza kumnyango wenhliziyo yakho. Uyaqonqoza and step back and wait uba uzawuvula. Kwabanye uyaqonqoza, abanye banelakhi yento uyaqonqoza. Kwabanye abafana nami kuzawufuneke ude umkhwaze ngokukhola upon me. Uyawufuneka ude umbize, noba umbize ngokuthandaza, noba umbize as a journal entry, noba umbize kanjani usenkingeni, umbiza sabele. So unendlela ezimbini, uyaqonqoza kwabanye and wait uba bavule baconsente uba ke hayi ke nami ndiyavuma. Kwabanye uyalinda uba bamkhwaze uba Yesu please nami ndingapha, nami ndiyavuma. Nabangafuniyo akabanyanzeli. Akunyanzelwa mntu apha ke. Akunyanzelwa mntu. Uba uyayiva yeyakho, uba awuyiva mhlawumbi uzawufumana abanye abantu abazayichaza ngendlela ezawuba simplified for wena. Awuyiva ngale ndlela endiyithetha ngayo, but suyincama kuba ungayivi ithethwa ndim. Mhlawumbi ngabantu be-analytical mind, ikhona ividiyo ebendiyifakile uba wena kuzawufuneka aziprove ngezinto ezi-specific in your life beyond coincidence, apho uzawuqonda uba good divine intervention lo wenzeke apha. Don't give up on him. Kuba uqonda uba hayi anayo laa nto ka-childlike faith mna endizawuyivuma noba ndiyiva ncam. Funeke ndiyive kuqala kakuhle uze ndiyilandele. Kanti abanye umntu uye ngokholo ayivume and then i-explanation ivele sekevumile. So give yourself grace to matters of salvation. Ungakhawulezi uyeke. Bakhona abantu ungancami.